Dyma westy champnys yn swydd Hertfordshire ger Llundain. Lle moethus I chi ymlacio mewn ardal llawn golygfeydd hyfryd ac awyr iach. Nes I ddau fwy o glwb rygbi Bethesda gyrraedd a sbwylio bob dim. Ond chwarae teg, mae Rhys a Robert ar ei ffordd lawr I gymryd rhan o sialens arbennig gan y lle. Heddiw, mi fyddan nhw'n mynd fewn I rewgell anferth am 3 munud a hanner ac yn derbyn triniaeth, cryotherapy. I baratoi ar gyfer cwpan rygbi'r byd, mae Carfan Cymru wedi dioddau sesiynau ymarfer tebyg yn ddiweddar. A dydyn nhw ddim yr unig athletwyr I roi cynnig arni. Da ni'n mynd i'r un cynnesach gyda, o swn i'n mynd i bod o gynnas, jyst mae cynnesach fel yr ail un. Mwna tua minus 60, mae'r un ail tua minus 100 yn rhyti o bydlo. So da ni'n gwisgo menig a sanna fatha thermal, ia. So da ni'n gael frostbite neu fath. Heb anghofio'r trons fflis a'r cocsia gwyn. Ti'n ddechleidio. Ti'n ddechleidio'r un beth yn ffyrdd. O, os y tîm yn gol ni, ond ni'n gael gymaint y stip yn dan o fe. Mae gwisgo top mewn siamper fel hyn yn anfantais gan fod chwys yn rhewi, a dyna pan mae Rhys yn sychu hun yn iawn. Sy'n beth da achos y person sy'n aros I fewn hira fydd enillydd y sialens. Dwi'n fawr fi, cyrra challenge fo definite. A bo, o, babi drop, rili, ie. Gyd fi, mwy o brastar ar y fi. A bo, so, dwi'n meddwl bydd o'n para hira. Mae'n tipyn bach o pressure yma, dwi'n meddwl tension yma, dwi'n meddwl. Mae'r tymheredd tu fewn yn minus 135 gradd Celsius, neu minus 210 Fahrenheit I hen bobl. Ac mae hyn fod I wella croen, blinder, iselder, cellulite a phoenau yn y cyhyr a'r cymala drwy'r rhai endorffins o'r corff. Ond ar ôl 2 munud a 3 chwarter, mae Robert yn rhoi'r arwydd I fod o wedi cael digon. Rych efo'n strewi fel la, a llosgu I gyd yma, a gorau sy'n dweud bod yn crio. Rob, pwy'n cyntellion? Dwi'n meddwl chdi oedd e? Y fi. Ie, ie. Nai, mae'n gofio hyn yn dweud o stick am fydd lan. Ella wir, ond oedd Rhys I hun ddim yn cynnig aros I fewn yn hirach nag oedd rhaid, chwaith. Ond ydy o wedi gwneud gwahaniaeth i'r cyhyrra? O, fi stiff cyn mynd lan, ac wedyn ar ôl bod yna fo, Dwi'n stiff o gwbl lan, mae nuts faint o gwahaniaeth sydd wedi gwneud mewn metod hynna, 3 munud. Swn i'n gallu gwneud weight session arall o'n neu treinio nhw'n bach o'r siwr.